nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni August 30 ya, laban hpang 6 ya shani re, Jinghpaw shata, Shimri ta, 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan e Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hte, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawawm kawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a prat naw ladaw hta laban 22 rai nga ai. Masha ni a man hta ningbaw ningla tai mayu ai rai yang, tinang hkum hpe hpang e tawn nna, kaga masha ni hpe shawng shara jaw u, abyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. India mungdan na sasana sara kaba William Carey gaw, ga hpaji hta kung kyang ai hte hpun kawa hpaji ni hta awng dang ai rai tim, grai shagrit shanem ai wa langai rai nga ai. Shi gaw Chyum laika hpe India ga hpan law law hku nna ga gale ya lai wa ai wa rai nga ai. Calcutta mare na hpaji ninghkring ni hte arawng aya kaba lu ai ni gaw, shi hpe chye na ya ma ai. Kalang mi hta India mungdan a Governor hpyen du kaba wa gaw, shi hpe daw sha poi de sa lawm na matu saw shaga lai wa ai rai nga ai. Du sai masha kaba ni gaw, sha ku grup yin kaw dung nga ai shaloi, saw shaga hkrum ai ni hta na, masha langai mi gaw, "Ndai wa gaw moi na kyepdin hpanat chyoi ai Carey wa n rai a kun?" ngu nna tsun lai wa ai. Shaloi e, Carey gaw dai ga hpe na nna, dai ga san san ai wa hpang de kayin nna, shagrit shanem ai myit hte, "N rai nngai, salang wa e, ngai gaw kyepdin hpanat byeng ai wa sha re," ngu nna tsun lai wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, Yesu Hkristu gaw shana shat sha na matu saw shaga ai shaloi, manam daw ai wa gaw, Hparishe rai tim, kang hta ai wa rai tim, jinghku mi rai tim, hpyen wa rai tim, galoi mung n nyet lai wa ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta laban nhtoi langai mi hta, Hparishe langai mi shi hpe shat sha na matu saw shaga lai wa ai rai nga ai. Hparishe wa gaw kaga manang ni hte rau Madu Yesu Hkristu hpe hkalem hkalau na lam galaw lai wa ai. Shanhte gaw laban nhtoi hta manggang kap ai masha langai hpe shi shamai ya na kun ngu ai hpe maram yu nga ma ai. Yesu gaw dai masha hpe shamai ya nna, laban nhtoi hkring sa ai aten hpe kaga masha ni hpe kaja ai hku galaw na n jahkring kau ai hku nna, grau sung hkra galaw lu mai ai hpe madun dan lai wa ai. Machyi masha hpe shamai ya ngut ai hpang, Hparishe wa saw shaga da ai manam ni gaw, arawng lu dik ai shara ni hpe lu na matu, shingjawng nga ai hpe shi Madu mu hkrup ai. Dai hpang, sha ku kaw sha n-ga, prat tup hta shagrit shanem ai lam hpe hkaw tsun dan lai wa ai. Chyum mungga daw langai Sirak laika hta shagrit shanem ai hte kanu kawa ni hpe hkungga lara di ai a madung lam hpe madi madun da nga ai. Langai hta e kanu kawa hpe hkungga lara di ai a manu hpe e tsun da ai hpe mu lu ai. Kawa asak kaba nna n-gun kya wa ai hte n-gun yawm wa ai ten ni hta myit galu kaba ai hte lanu lahku ai lam gaw, Karai Kasang a matsun ga rai nga ai. Dai zawn lanu lahku ai wa hpe yubak mara ni hpe magap kau ya na, ngu ai ga sadi nga ai. Ndai lam gaw kanu kawa ni hpe tsawra ai hku nna, Karai Kasang a matsan dum lama ai hpe saw shaga ai lam mung rai nga ai. Lahkawng hta e, shagrit shanem ai wa a awng padang lam rai nga ai. Gumrawng gumtawng ai wa gaw tsinyam tsindam hkrum nna, shagrit shanem ai wa chyawm gaw Karai Kasang hte masha ni a man e shagrau hkrum na rai nga ai, nga nna mung shadum da ya nga ai. Chyum ninghkring majing gaw tinang a hpaji hpe n shakawng ai sha, kaga masha ni hpe matsan dum myit hte sharin achyin ya chye ai. Ndai gaw shagrit shanem ai myit a tengman ai gaw gap lam rai nga ai hpe shadum ya nga ai. Tatut hkan sa ra ai lam hpe mung shadum da nga ai. Kanu kawa ni asak kaba wa ai hte maren, shanhte a n jin n ngut ai lam ni hpe hkam sharang let, bau maga ai hku nna Karai Kasang a shaman chyeju hpe e hkam la nga ga. Tinang chye da ai machye machyang lang hte awng dang ai lam ni hpe arawng la ai hku n galaw ai sha, shagrit shanam ai hte kaga masha ni hpe karum shingtau ai lam hta jai lang na ahkyak nga ai. Shagrit shanam ai ngu ai gaw, gawng kya ai lam n re ai hpe dum nga ga, kamsham ai kumla rai nga ai. Karai Kasang gaw gumrawng gumtawng ai ni hpe shamyit kau nna, myit nem ai ni hpe chyeju jaw mu ai. Yaku a laika daw kaba 4 daw kaji 6 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Chyum mungga daw lahkawng Hebre laika hta e, Yesu hku nna Karai Kasang hpang de nden marai hte sit sa wa u. Karai Kasang gaw nang ngai hpe hkrit hpa wa hku n re ai sha, tsawra ai wa hku hkap la nga ai. Sumsing lamu a mungdan hpe myit maju jung nga ga. Mungkan ga a ruyak tsinyam tsindam ni gaw jahkring mi sha rai tim, Karai Kasang a ga sadi ni gaw htani htana grin nga ai nga nna shadum da ya nga ai. Kamsham ai ni gaw ndai mungkan hta tsinyam tsindam hpe hkrum na rai tim, jahtum e shaman chyeju hkam la lu ai hte, Karai Kasang a mungdan de shang lu na re ai ngu hpe e tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai bat na Luka kabu gara shiga hta Yesu Hkristu gaw Hparishe langai a daw sha poi nta de manam hku nna saw shaga hkrum ai rai nga ai. Dai shara hta byin ai mabyin ni hpe sakse hkam ya ai lam mung rai nga ai. Ndai mabyin gaw shinggyim shingra tara hte Karai Kasang a mungdan lam hte seng ai ningmu lapran na grai shai hkrat ai lam hpe madi madun ya nga ai. Yesu a sharin shaga ai lam ni hpe myit masin hta bang da nga ga. Langai hta e, tinang hkum tinang shagrau sha-a ai lam hpe koi gam na matu rai nga ai. Shinggyim shingra tara masa hta sha ku kaw dung ai manam ni gaw, shanhte a ahkyak ai lam hte arawng aya hpe hkam la na lam hpe madung tawn ai. Kaja dik ai shara ni hpe tam taw nga ai hpe Yesu mu mada lai wa ai. Dai zawn kyang lailen gaw, anhte shinggyim myit masin hta sung sung jung noi nga chye ai. Tinang hkum hpe manu shadan ai, arawng aya hpe ra chye ai, mying kaba na hpe ra sharawng ai lam ni hpe madun dan nga ai. Anhte gaw jahkring hkring kaga masha ni a man hta anhte a shinggyim nga pra lam hta arawng aya lu ai hte manu dan ai lam hpe tam chye nga ga ai. Dai zawn lam ni hpe anhte koi gam ra ai. Yesu a hpaji nyan anhte mu lu ai. Yesu gaw loi ai ga shadawn langai hte sharin ya ai. Tengman ai htuk manu ai shara hpe e lata la u. Poi madu wa sa nna nang hpe ndai de lung wa u, ngu nna shaga ai shaloi, nang gaw shari shadang hte rai lu na re. Rai tim, nang gaw tsaw ai shara hpe kalang lata shara la nna nga ai shaloi, ndai de yu wa u, ngu tsun yang, kaya kahpa hkrum na re, ngu nna shadum tsun da nga ai. Ndai bat na kabu gara shiga gaw, madung sharin achyin ai lam hta e, tinang hkum hpe shagrau ai wa gaw grit nem ai hkrum na ra ai, tinang hkum hpe shagrit ai wa chyawm gaw shagrau ai hkrum na ra ai, nga nna tsun da ai. Dai gaw Karai Kasang a mungdan a npawt tara mung rai nga ai. Karai Kasang a man e shagrit shanem ai lam gaw, jet ai mai kaja lam rai nga ai. Ndai shagrit shanem ai lam gaw, gawng kya ai lam n re ai sha, tinang a tengman ai shara hpe chye na nna, Karai Kasang hte kaga masha ni a man hta tinang hkum hpe shara kaja hta tawn da ai lam rai nga ai. Tinang hkum hpe tsaw na matu shakut ai hta, Karai Kasang nang hpe tsaw ya na hpe kam hpa shangun ai lam rai nga ai. Lahkawng hta e, hpa mung bai htang ai lam hpe n myit mada ai sha, daw chye ra ai lam rai nga ai. Yesu gaw shi hpe bai htang lu ai ni hpe sha, saw shaga ai htunghking akyang hpe dawm kau nna, saw shaga ai wa a matu, shinggyim nga pra masa hta akyu lu la na matu, yaw shada let sharin ya nga ai. Ndai gaw myit mada ai, shada da akyu hkam sha lu na matu, yaw shada let, shinggyim uhpung uhpawng hta arang bang ai zawn rai nga ai. Yesu gaw nhtan shai ai hku matsun da nga ai. Matsan mayan ni, n-gun kya ai ni, lagaw lata hten ai ni, myi kyaw ai ni hpe saw shaga u, nga nna e tsun da nga ai. Ndai masha ni gaw na a saw shaga ai lam hpe bai htang na matu atsam n nga ai. Shanhte hpe saw shaga ai gaw, shinggyim nga pra masa hte sut masa lam hta akyu n jaw na re, ngu nna tsun da nga ai. Mahtai n lu ai tsawra myit a madung tara masa, rai tim, Yesu a sharin achyin ai lam ni hta, Karai Kasang a tsawra myit nga ai hte maren, bai htang jaw na myit mada ai sha jaw ai madung tara hpe madi madun ya nga ai. Karai Kasang gaw anhte a tsawra myit hpe bai htang ya lu ai atsam n nga ai ten kaw na anhte hpe tsawra nga ai. Dai hte maren, anhte mung bai htang n lu ai ni hpe tsawra myit hte karum madi shadaw ya ai shaloi, Karai Kasang a tsawra myit hpe shadan shadawng ai lam re ai hpe e shadum ya nga ai. Yesu gaw dai zawn re ai masha ni hpe, nanhte hkap hkalum la nna, hkap tau la myit yang gaw, nanhte a lu myit dai, ngu nna ga sadi jaw da nga ai. Hpa majaw shanhte nhtang jaw na n lu ai majaw, Karai Karai Kasang shi nan nang hpe dinghpring ai ni bai hkrung rawt wa ai shaloi, na a shabrai jaw na ra ai. Ndai gaw, kamsham ai myit hte galaw ai a shabrai rai nna, Karai Kasang a matsan dum lama ai hta mahta nna, lu la ai shabrai rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, tinang hkum tinang sharawt na matu n shakut ai sha, anhte a prat hta dinghku, magam bungli, nawku hpung, uhpung uhpawng shagu hta sakit shanam ai hte galaw sa wa na matu, Yesu sharin ya nga ai. Tinang hkum hpe kamhpa na htan, Karai Kasang hpe kamhpa nga na matu shadum ya ai. Karai Kasang a man e na a shara hpe chye nna, shi a matsan dum lama ai hpe kamhpa ai kaw na, na a manu dan ai lam pru wa na re, nga nna e tsun da nga ai. Anhte a tsawra myit hte gam jaw gam ya ai lam gaw, grau nna bai htang n lu ai ni, shinggyim uhpung uhpawng kaw na shapraw kau hkrum ai ni, tsinyam sindam hkrum nga ai ni hpe madung dat ra ai lam rai nga ai. Ndai lam gaw, Yesu shi nan hkawm sa wa ai hte hkan sa na matu saw shaga nga ai lam mung rai nga ai. Sakit shanam ai hte shada da matsan dum hkat ai a marang e, anhte gaw ndai mungkan ga a matu Karai Kasang a mungdan hpe madun dan ai lam rai nga ga ai. Dai mungdan hta hpang jahtum na ni gaw shawng nna, shawng na ni gaw hpang jahtum rai nga ai. Dai mungdan hta e bai nhtang na n myit mada ai sha, tsawra myit jaw ya nga ai. Ndai shagu de saw shaga hkrum ai Yesu a sharin shaga ai lam ni gaw, dai ni na ten anhte a matu grai ahkyak ai mungga rai nga ai. Tinang hkum hpe shakrit shanem ai hte chye na hkawn hkrang ai lam hpe galoi mung shamawm nga ra ai. Ndai zawn galaw ai lam ni gaw, Karai Kasang a mungdan hpe hkap tau la nna, Yesu Hkristu a lagaw lahkam hpe teng sha hkan nang nga ai lam rai nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit n-yam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawr sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, prat naw ladaw hta laban 22 rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Sirak a laika, daw kaba 3, daw kaji 17 hte 18, 20, 28 kawn 29, Chyum Mungga daw 2, Hebre hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 18, 19, 22 kawn 24, kabu gara shiga, Luka a laika, daw kaba 14, daw kaji 1, daw kaji 7 kawn 14, ndai chyum mungga ni hpe hti nna, myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Namlim ba jau a seng hka san sara Ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau a seng lana, sara Ninghtawn Bumsip Ba Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Chyitawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Lai wa sai shaning 2024 ning hta e, RVM Matut Mahkai laika ga bang ai lam hta laika masat hpe hkam la lu sai majaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. RVM gam kun lit hkam wa jau hte mama sara, sara num ni yawng hpe mung chyeju dum dat lu nngai. Dai ning 2025 ning hta rai timung, RVM Matut Mahkai laika ga bang nga ai ni yawng mung, laika masat lu hkra, jawm shakut sa wa ga ngu n-gun jaw mayu nngai. RVA kaw nna shagun jaw dat ya ai kumhpa hpe mung, sara num kaba Labang Mary Hkawn kaw nna kumhpa sa jaw sai hpe hkam la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra, chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung jau ginwang San Pawlu sara Ninghtawn Loi Ying mare gara shanu nga lai wa nna, ya ten hpyen majan a majaw Panghkak jau a seng Loi Je, Seng Ja IDP kyem kaw shanu nga ai jan Madalena Kawlu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Shani shagu na RVA nsen hpe n hprai sha shapoi ya nga ai RVM gam kun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga. 2024 kaw nna 2025 lapran, Loi Je asuya jawng mayan hta jawng mying bang gumhpraw loi hpu ai majaw, jawng grai naw lung mayu ai ma ni jawng n lu lung mat ai hpe mu mada lu ai. Jawng mying bang hpu ai rai timung, hti laika hte ka bala sha pyi jaw yang gaw, jawng ma ni na matu loi na, loi mi hkyem sa na kun ngu mu mada lu ai. Anhte yawng gaw ya ten ja gumhpraw tam yak ai hpe yu yang, ma ni mung moi na zawn hpaji chye ai madang de bai du wa na kun ngu sumru lu ai lam tsun shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Zaubung jau ginwang San Luka sara ninghtawn hka shang mare kaw shanung nga lai wa nna, ya Miwa mung Shuli jau ginwang Nawng Lung sara ninghtawn Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw shawng nnan Hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten hta sara shagu hta lamu marang grai sawng nna, hka kaba ai marang htu ai lam ni nga ai majaw, bum ga hkan, hka kau hkan shanu nga ai ni, lamu marang hka kaba ai lam hpe grai sadi sahka ga nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Si Lu Bu mahkawn da ai, Edin Mau Mwi ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de, Manmaw Sara Sasana, Namling Pa Jau Ginwang, Bakarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Sasana, Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare hta htawt sit shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra Angkaw Bum kaw dung ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Sammung mungwi, Nakawng kaw nga ai, Gu Anthony Labang Awng Di nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu nna, mying ngwi simsa, kabu gara madat hkam la lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namling Pa Jau Aseng, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng, Bumtsit Pa Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta mung masa hpyen masa majaw, mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai, myu tsaw share shagan ni a wenyi ni, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta, Madu Yesu hte rau sha ningngai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, myu sha hte mungdan a matu hkumhkrang daw hten lagaw lata ap nawng kau nna, yak hkak hkrum sha nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe mung, Madu Karai Kasang bau sin makawp maga la ai hte, lawan mai tsai hkam kaja wa lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Munggu Jau Aseng, Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai, Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai, Munggu Buga, Sinwa, Urawng Loi Jung mare kaw shanu nga ai, ngai a tsawra dik ai, Moi Lum Daw Shi Htu, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, kashu kasha ni hpe lam woi madun ya lu ai, kanu byin tai nga u ga, ngai kanam du nga ai shara kaw nna, myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jeyang IDP kyem kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San kaw nna, Karai a magam gun nga ai wa jau ni, mama ni hte, tara hkaw sara sara num ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai a magam hta tengman kangka rai gun hpai shakut lu mu ga hte, anhte hpyen yen ni hpe karum madi shadaw ya nga ai, alu madu ni yawng hpe Karai Kasang grau nna shaman ya u ga, chyeju dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Bernadette Nhkum Doi San hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Edin Mau Mwi ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.